Rokok Dason lai ado lai. Makanan ko ah. Tunggu lu. Oh, Dason. Tak numpang ciek lu dah. Tak kos dulu. Oh. Anjuang bawa cubo yo teh. Makanan dah? Enggak lah. Kalau kayak bendera tu, kayak urang baju kuniang tu dah. Ah, jadi. Ayo, tambah, tambah, tambah makanan lah 10. Banyak tadi ya, soal 10. Ada nak jajo. Oh, titip ya dah. Rokok yo, awak bawa dah. Yo. Oh, ado pai, apo ni lah? Ado induak ni. Ini, induak tu lain je orang. Tu mau kaken pai dah, ka dua saliak dah, ka apo, ka manji saliak tu. Kamu baranak induak dah? Ha? Kamu baranak lai? Lai baranak. Lai.